guayna khou suaihiamloumei sw diu. Aniu lungc bammei tuang kaganv hei sa ke tei tha, nkhamhmei tuang ganv khou lungc a bam tuang e. Aniu mi tuang nkhamhmei ganv khou lungc bammei tuang ganv khou hei Ravguangc ruina aniu ta patlou mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina aniu Ravguangc ta thuanc ku khou, nkhamhmei ganv khou lungc bammei nunc aniu hei Ravguangc ruina nzian kadanna bammei nunc e. Aniu hei kamei ruina kapahloumei, kapahloumei chosen. Meic heizumei tuang ding khou tei ruina, mi tuang kandih pinam ruc khou billions, billions naimei ding khou tei ruina, kana sw diu khang, kamei nunc sw diu khang, ringhmei Ravguangc ruina gaekloumei, suaihiamloumei zaat, nthanmei zaat sw diu khang aniu ta kapahlou tuang the. Heikumhmei zaeng khou ruina aniu meic guayna nkhamhmei ganv khou aniu lungc a bam khwan sini, Ravguangc ta aniu thuanc ku khang the. Kalam naina aniu ti hei kamei ruina kapah palou tuang e. Suaihiammei nunc sw diu khang aniu ta, nang ta, ata hei akhat khat swna kapah palou tuang. Mi tuang taanv thouc ta aniu hei taanv thuina bam khang kage naimei tei Bible khou dinclouna bam the. Asei hei aniu nkhamhmei ganv, end times, Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang da nimei tuang ganv, na guangmei tuang tingmik khou aniu lungc a bam e. Heikum twna aniu tuang gaengzaeng khou, kandih kakun padeih khou, kabam mpeyna khou, katuak katitmei hei naina bam tuang e twmei aniu chuna chuna bammei tuang the. Bible khou pahmei ganv khou hei ni, mi tuang lam tei mpeyna khang hylouna bam the. Mi tuang nkhamhmei ganv khou the Poubauhmei Jisu Khrista guang da nimei kiu, guang da nimei hu khou kalam mpeyna khang nai the, mpeyna khang pat puni the. Mi ta madanv khang Bible khou kalam mpeyna khang hylou e. Rih nai puni the, suri, ridai, baengla kanukmei, leina, ravpuat azu, agay agimei, kapham swna lungmei, kheiliak simei, simei tei si gay de twna samei, approve swmei, tanamei tuang panty khou lungmei, ndemei, Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc ta thow sw makmei nai puni the. Antichrist, Poubauhmei Jisu Khrista khe swna, ai Khrista kiu the twna guangmei mei mpey nai puni. Muhzwng, alatmei muhzwng mpeyna khang nai puni. Miracle, sarin sarinmei tuang taanv dai taanc puni de. Ki hei guayna ta nchumhmei muhzwng e twna Bible ruina sa mak ge. Heikumhmei mei mpeyna khang guang puni twmei hei Bible khou hylouna naina bam e. Kungmei tuang ganv khou, nkhamhmei tuang ganv khou aniu lungc bammei nunc, aniu tei tha Ravguangc ruina nzianlou the, kapah palou the, aniu Ravguangc ta thuanc ku khang nai the. Aniu tei khat khat swna Ravguangc ruina nzianlou e. Kana nunc twna aniu ta kaulou tuang. Reymei John 3 tuang 1 tei kum pa kei tei tha, kamei rui nzian bi zaeng khou ruina aniu tei hei, nang ta hei, ata hei, kana nunc, kana twna kaulou the, laalou the. Bible khou sa the. Aniu meic guayna ti hei nthanmei zaat twna kamei ruina laalou the twmei hei Reymei Peter 2 tuang 9 ta zauc the kumna nai the. Tiki nangniw thu, nangniw ta zinghmei khou rui katuang charynmei gaanvmei khou kau paloumeipu Ravguangc tuang charynmei taanv guay dinc dauh khang Ravguangc rui kapa paloumei nunc e. Guangc tuang amu nunc e, nthanmei zat re, Ravguangc mei nunc e. Kahu nungc, zinghmei khou aniu lungc a bam khwan e. Ringhmei Ravguangc na ramh mak bam khwan e, kamei ramh mak bam khwan e. Kummei ki ntau thu aniu ti hei kamei rui na kapa palou the. Chosen one of God. Adih kam kha gay kan tu cho. Meic nunc rui na aniu ti hei heikumhmei tuang thak khou, kana tuang thak khou, kaulou kan tina, laalou kan tina, kamei nunc sw kan tina, nthanmei zat sw kan tina, Ravguangc ta directly kasu nuhmei nunc, guangc amu nunc e ta sa e. Royal priesthood. Direct nang kasu nuh the, ai kasu nuh the, Khrista Jisu paan khou rui na. Heikumhmei nunc tiswlou kan ti bi zaeng khou rui na, thowkumhmei mi tuang kandihmei nunc rui na aniu ta rayriumei twmei hei nai e. Mamamei zauczihmei twmei naina bam tuang de. Aniu thow cho twmei hei mi tuang khamhmei tuang ganv khou lungc a bammei khou hei, aniu thay lana, thay katin lana, lwm lana, mi tuang lwmmei khou tei aniu ding lana, lungmei nunc sw e tw the. Sangaymei, gayranmei, neihlamei, nchunzaenghmei mei nunc swna aniu mbuna lung e twmei hei heikumna lai. Asei mi tuang kandih khou mpeyna khang pana bam e. Poubauhmei Jisu Khrista guang da nimei tuang signs mpeyna khang naina bam the twmei aniu thay e. Israel rui Iran rih swmei ta, Russia Ukraine rih swna bammei, America rui na khoutei kazauh khat lou kanmei, khamlou kanmei, khatni Russiamei rui na mi tuang rih khou tei, Chinamei rui na kazauh khang katik katikna bammei, mi kaguay hei aniu kakhan e tw the. Aniu hei kachang chang a nkhamhmei ganv khou lungc bammei nunc e twmei hei samei ganv khou suai mak khe. Ezekiel 37 ta 8, 9 tei aniu pa ku e tw the. Israelmei akhatni Iranmei rih sw nimei tuang lam khou ni hylouna bam the. Tingkum sing sing singnei hu thangc rui na mi tuang Bible bam khou hylouna bam tuang. Persiamei twna samei tei ntau Iran kandih ta sana bam tuang the. Dihpy north thangc bammei rui na rih sw nimei tuang, Israelmei ta rih sw nimei tuang lam hylouna bammei ta Russia, China, hei guay hei Bible khou hylouna bam bam tuang se. Mi tei ntau aniu nkhamhmei ganv khou lungc a bammei nunc, sangaymei nunc twna salou khou aniu hei, aniu ta patlou mak tuang Ravguangc rui na. Heikumhmei nunc ntau pat bammei tei hei Bible khou hylouna bammei tei hei prophecy dinc kasuaklouna bammei tei hei aniu ntau ntau aniu mik rui na howna bam the, aniu nuhkuanc rui suna bam tuang se. Missile zu Israel khou kap guang kamei tei aniu thay e. Iron Dome nai bam khwan sini gaymei ta intercept sw bam khwan sini asaekc thu Israel khou kaina siaulouna kamut kamaimei pat bammei tei aniu thay ding the cho. Israelmei rui ni Iranmei tuang capital khou, kabam mpeyna khou missile kap guang a, kaniw tuang puan tuang sky tingpuk ti hei control sw lana, bomb mpeyna phay kei lana, missile pat kei lana sw kamei ta aniu how. USAmei rui ni kaniw tuang bomber thau lana, nuclear plant kathumh khou bunker ta sw kasi kamei ta aniu thay. Ridai Third World War si pat puni hei ni twmei aniu chak nga kakhatna bammei mpeyna nai bam tuang di the. Rih swna bammei hei Bible sa the, Poubauhmei Jisu Khrista guang dat nimei hu khou. Heikumhmei tuang rih mpeyna hei nai puni the. Rih dai hei nai puni, mi, kummei tiki mi hei thu trailer kummei tuang de twna, aniu Bible khou chak chak kakhan ni tu the, heikumna chak pat re. Nkhamhmei tuang rih dai thu ramh e ki thu, mi tuang maengc ta Israel ta zauczihmei nunc guay rui na, Ravguangc mei nunc ta zauczihmei nunc guay rui guang a kuam nimei tuang, rih sw nimei tuang. Bible khou louna bammei ta trailer de. Chapchana final tuang war tu thu pani tram khe kalam khou thu aniu Bible zauc the, Ezekiel zauc the. Zauczihmei meic sing sing rihmei guangmei ti hei. Mi tuang sing khou tei thei ngam nimei tuang, sw kasi ngam nimei tuang nai ne. Tingkauh thuna Ravguangc rui na nkha lana, mi tuang theiloumei pum ti hei zaeng e nganvlou lana, nkhamh a, si lana, rih lana, phup nimei tuang Bible khou hylouna bam e. Mi tuang rih dai, Gog and Magog tuang rih dai. Akhatni mathangc khou, heikumna rih naina bam nimei tuang rih dai, Armageddon. Kumna rih hei mpeyna naina tuang final rih sw nimei tuang kalam hei Bible khou hylouna bam the. Mi tuang rih zu guay hei, mi tuang signs aniu tau howna bammei hei, Poubauhmei Jisu Khrista guangna zay puni the twmei, nkhamhmei ganv khou aniu lungc bam tuang e twmei hei mi hei rui na aniu khou dinc bam e. Kapham swna lungc a bammei tuang zu guay rui na, nkhamhmei tuang ganv khou aniu lungc bam tuang e twmei hei lian e. Heikumhmei zu guay pa bam khwan sini aniu zibrina bam khou cho twmei thu, aniu Khristianmei nang ai kara karana than nimei tuang the. Mi kharak bam mak tuang, di dai daina bam tuang. Heikumhmei guayna bammei kasa de hei da twna laalou kan tuang. Bible khou hyloumei le katuang prophecy le connection aniu khan swlou mak nga, lungc bammei tuang panty khou lungc bam tu ni. Guay, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou makmei nunc guay, gulou makmei nunc guay ki thu kumna bahap ta ni ding na, kaniw khou thu thay lak ni twna the. Kummei tiki kapahloumei nunc, the chosen one of Christ, mi tuang kandih khou rui na nang tei thu kapah palou tuang din si. Ata hei thu kamei nunc khang kapah palou tuang. Kana nunc thena aniu hei katuang the twna sa e, his special possessions. Aniu tuang ramh hei katuang di hei aniu hei. Heikumhmei nunc rui na, nkhamhmei ganv khou pana bammei tuang signs ta, khudam ta, bahap ta, mangan du da dana zibrina bammei tu tha. Akumhmei lulung khou aniu hei bam tina cho twmei hei kara karana kathay khang kage nai the. Mi tuang nkhamhmei tuang ganv khou pat nimei tuang lam khou Bible khou mpeyna hylou bam khou tei aniu ntak nrak nga lungc bam khang kage naimei tei hi the. Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang kaganv kungmei zu guay hei nai lana guangmei tuang ganv tang khou hei kamei guang dat puni. Na mpouh Poubauhmei Jisu Khrista hei guang dat puni twmei hei Bible khou hylouna naina bam the. Aniu akumh alungc nina cho, tabui tu lulung khou nang ai hei lungc nina twmei hei nthukmei the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kapahloumei nunc ta kiu thu, aniu sangaymei nunc ni twmei kiu, kamei rui na guang datmei tuang ganv khou, reymei khou, raptures na guang datmei tuang ganv khou ta, aniu ti hei kamei nunc ti hei laa thau kan puni the. Kakhou lwmloumei nunc guay ti hei kamei rui laa thau kan puni. Kamei ngam naina kahym in glory, latzan pouc khat swna, guang swna, guang datmei tuang ganv khou kamei rui na kandihmei mei nunc, lwmlou makmei nunc ti hei latzan sw khang guang puni. Rapture tuang tang thangc tei kamei rui na guang datmei tuang ganv thu mi tuang kandih khou kaphay hei kaidih puni the twna sa e. Olive ching khou kamei kaphay kaidih ni tuang. Rapture ganv thu tingpuk lan khou tei rui aniu ta laa thau kan puni. Kandih kaina di tang mak khe. Kiu thu kamei kaneimei swna mi tuang kandih khou guang tangmei tuang ganv thu Olive ching khou tei kaidihmei tuang ganv khou tei, neih pat khou rui neih kei, mi tuang Olive ching hei bak nimei tuang padak ta pat puni the, duipi duiba khai kan puni the. Nzaeng mi tuang ching bak mi tuang kanei kak khou tei nzaeng nai puni the twna Bible khou sa e. Kumna kamei ngammei khat swna, pumtan naimeipu swna, latzan pou swna, guang daihmei tatmeipu khat swna, kamei mi tuang ganv kha guang puni the. Mi tuang ganv khou ta laalou makmei nunc kaguay lungh ryanra puni the, lungh hamh puni the, kaniw ngaeng kazum puni the twmei hei Bible khou hylouna nai the. Kummei ki aniu kamei rui kapah paloumei nunc guayna tho, kamei le lungc cham lana, guang tu cham lana, ngammei tuang lulung khou tei aniu meic guayna hei lungc puni twmei hei Bible khou hylouna nai the. Mi hei pat punimei tuang di the. Pat ni tram ge twna thowkumhmei ning bammei mi tuang kandih khou nai. Pat puni kalam thu, Ravguangc lat hei thu suai mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista guang puni twmei hei guang kan the. Mi tuang kandih khou lungclou the. Kalat hei suai mak ge. Aniu ta nzianlou the. Kamei rui na dinclou de re, kamei guang dat puni twmei hei suai ni tram mak ge. Katuang signs hei ntau hei guang dat nimei hu khou pat nimei tuang kalam zu guay hei aniu hu khou aniu howna bam the. Heikumhmei nunc rui na, akumh alung nina aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang dat nimei ta thaymei nunc akumh alung nina cho twmei hei Bible khou hylouna bam the. Aniu chamdanvna bam khang the twna Bible sa e. Mi zaeng rui nangniw ni chamdanv bam o, kalam thu Meic Nac Mpouh tei nangniw ning makmei ganv dak khou guang puni. Mi zaeng rui nangniw nkhwanna bam o, kalam thu nangniw katingmik khatni ganv dak tei thay mak ge, twna sa tuang. Guang dat zay puni the, nthan the. Timik timik rui ta bammei rui dinc the. Aniu ganv thau kai khit khitna bammei tei rui na dinc bam the. Launa ngana haeng swna puanc patmei sei chabuan nunc tei, chabuan swna ntau lungc bam the, mi rui dinhmei thu kaganv thu na khit khe guang the twmei aniu thay the. Saeng khit khe mak khe dui khe guang the. Aniu akumh alung ni cho, aniu chamdanv khang the twna sa e. Nkhwanna lungc bam khang the twna sa e. Ravguangc rui kapah paloumei nunc aniu, kamei nunc, katuang, his possessions, aniu akumh alung nina cho twmei hei kalam asaekc kumna salou ni the. Kamei guang namei ta nkhamhmei ganv khou nkhwanna chamdanvna lungc bam gaymei nunc aniu, aniu tuang panty hei sw nthanna lungh khang kage nai the. Holy people, nthanmei mei nunc, mi tuang kandih khou rui na khaklang paloumei, separated ones, Bible khou sa the, heikumhmei nunc e aniu hei. Nthanmei nunc ni the, kummei zaeng khou rui aniu tuang panty hei sw nthan khang kage nai the. Kamei guang nam tang khwanna bammei tuang ganv khou, aniu tuang kaikhunc ta sw nthan khang kage nai the. Mi tuang kandih khou aniu kage naimei tuang taanv tana, mi tuang kandih ta sw nthanna bam khang, sw nthanmei tuang taanv ta aniu tana bam khang kage nai the. Kheiliak puni di thu, simei tuang, kapham swmei tuang kheiliak, mi tuang kandih khou naina bammei khou tei rui aniu sw nthan pat khang, aniu khou naplou khang sw phaan swmei ta aniu khiu nthan pat khang kage nai the. Aniu kai khou meic guang puni tui the, visitors guang puni tui the, ngin guang puni tui the, leader guang puni tui the, aniu kai ta sw nthan ding e. Meic gaymei ta sw nthan the. Chamdana bammei nunc, tak dak bammei nunc ki thu swn than ding the. Kai ni gay nthan e, heikumna table tei ni swn than e, bam tei ni swn than e, katiam than e, swn than e. Mi hei normal swmei maansei rui taimei tuang taanv khat e. How simei laganv e, thun than e. Hei ta kumna aniu Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista guang datmei tang khwanna bammei nunc aniu ni chamdana panty swn thanna bam khang kage nai the. Swn than khang, simei tuang lungning ta swn than pat khang, sa laaloumei lat saramlou kamei tuang tei kuaklou khang Ravguangc khou aniu tuang panty sanctify, swn thanmei. Latmei tuang taanv talou khwan de guay tei ni kuaklou o twna aniu Ravguangc ma hou lana, Jisu Khrista zanc khou ruina aniu tuang panty swn than, aniu tuang kaikhunc ta swn thanmei kage nai the ne. Nowna ta, gaanv ta, akai kaikhunc, aniu tuang kaikhunc hei swn than katinna bam khang kage nai the. Tana sana bammei hei nowpu kanei kakhou, naw nunc kakhou, sana tana bammei nchumhmei tuang dai. Agay gi bam khwan e guay ta agay thak khang, kuaklou kari khang, kai thun chuzaenghna lana lungc khou ni, nzianna lungc khou ni twmei hei kaikhunc hei swn than khang ni the. Jisu Khrista guang dat nimei ta aniu khwanna bammei tuang gay, aniu chamdanmei tuang panty khou hei aniu lungh khang the. Tabui tuang thiak khou aniu chamdanmei hei nai puni bo. Bible khou zauc tei the, Kolosimei tei palou ni e, Colossians 3:12 tei heikumna palou ni e, 3 tuang 12 tei palou nimei tuang nai the. Mi tei meic guayna khang palou ni e. Kolosimei 3 tuang 12 tei heikumna palou ni e. Nangniw hei Ravguangc mei nunc e, aniu hei Ravguangc mei nunc e. Kamei rui nangniw ta nzianna kamei khang kapahlou the. Mi zaeng rui nzian thaymei, zauzian thaymei, niamhmei, nzaenghmei khatni khaeng thaymei rui pheybaanv piu kum piu o. Kabangc kapa kei tha, nzian o, kuaklou kari lungc o. Pheybaanv piu kumna piu o twna sa ne. Zauzian thaymei, nzianmei, niamhmei, mathang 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 nai the. Gaymei tuang gun ga ta, aniu meic khat guangmei ta, leader guangmei ta, minister guangmei ta, chief minister guangmei ta kumna aniu ramh khat events daihmei naimei tuang ganv khou tei aniu puan ni piu suina piu ding e cho, karuh e na. Mi tuang events le chana khang tei sw ding e cho, karuh e. Aniu hei ni karuh khang kage nai the. Piu suina piu khang kage nai the. Ziapmei tuang puan ta, how ziapmei tuang puan ta aniu piu khang kage nai tuang. Aniu bumaengh Christian tuang panty khou hei, aniu tuang panty khou gaymei gun ga nai khang, nzianmei nai khang nang khou hei, kuaklou thaymei nai khang, nzaenghmei, niamhmei, akhaeng saenghmei, zauzianlou thaymei tuang panty sw khang kage nai tuang si. Karaengmei tuang panty ta lungc nuh mak tuang. Nzianmei tuang panty khou tei aniu lungh khang, mi tuang pheybaanv piu kumna aniu hei piu tho, mi tuang gun ga guay hei nai tho twmei hei Bible ruina sana bam the. Baihmei noble character, aniu Philippians khou zauc the ni. Nchumhmei khatni whatever is lovely, whatever is noble, gaymei khatni singkhiumei tuang panty, hei tuang lulung ta nangniw kakhan tho, zauc tho. Heikumna mi tei taanv tho, mi tei layluai tho, atuang panty, Poubauhmei Jisu Khrista ta layluai tho, katuang panty ta zauc tho twna sana bam tuang. Asei Poubauhmei Jisu Khrista guangnamei ta aniu nkhwanna, nkhamhmei tuang ganv khou lungc bammei nunc aniu chamdanv khang kage nai the. Aniu karuh khang kage nai the. Gaymei tuang gun ga tei aniu Christian community, Christianmei nunc ruina lungcdauh khang ding the so. Aniu rui gaymei gunga tei, gaymei thiak riak tei, gaymei tuang culture ta aniu lungc dauhlou mak ge dui the. Aniu ta kauloumei, aniu ta zay kauloumei Ravguangc nac nunc twna kauloumei tuang thak khou tei lungc tang mak ding tha Ravguangc hym sw kachan ding e na se. Kum mak dei. Kum puni the. Ravguangc hei daic liangmeipu di the, ngam liangmeipu di the, heikumhmei nac sw tawmei hei adih kam khang gay kan tu cho, heikumhmei nac, Ravguangc nac swmei tuang kheiliak khou tei, lulung khou tei aniu hei lungh khang the. Lungh khang the. Gaymei tuang thiak riak kheiliak standard khou tei aniu lungh khang kage nai tuang. Chabuan nunc ni the, alau guay ni the, aniu meic chang ganvthau karapou karapei meic guayna the. Kamei thu Khristianmei ding e, Khristianmei e tu e, Khristianmei kazi ding e de. Jisu Khrista ta laaloumei pupui kazi ding e de. Ravguangc mei nunc, Ravguangc guangcdiimei mei twna sa e ne Bible khou. Hei kiu kazi ha ding na zauclouna twmei hei aniu tuang panty khou testimony meic nunc rui how khang kage naimei hei aniu thay the. Ravguangc rui zauczialoumei nunc the, kanac nunc the twbi zaeng aniu ningningmei khou lungh khang Bible ruina sa mak ge. Nang ta sei thu rilou hina, gulou hina, free, you're set free. Heikumhmei zaeng khou rui nangniw ningningmei tuang style khou lungc khou twna Bible sa mak ge ne. Sa mak ge. Katuang lat hei piu tho, ngak sina ngak tho, Khrista ta zauc tho. Gaymei gunga zuk guay tei nangniw tuang panty kheiliak khou nai tho twmei hei Bible rui sana bam tuang. Aniu sei hei guangc nac nunc di the. King of Kings, guangc nac nunc ni ne, aniu Ravguangc nac nunc ni ne. Mi tuang guangcdiimei mei nunc tuang heikumhmei thu, Ravguangc guangcdiimei mei nunc ra kumna mi tuang kandih khou hei aniu lungc nina cho? Aniu mi tuang kandih khou hei tabui lungc dauhlou nina cho? Lialou nina cho? Twmei hei nthukmei tuang latkhan nai the. Khristianmei rap makmei pupui khang suang se, lungc kasi ranmei tuang thak lungc ning e thu, you are not, I am not fit. Ravguangc hym sw kasan the ne. British tuang royal family tuang lam aniu kathay tui the. Guangc kaikhunc ruina, guangc now ruina, guangc nac ruina kum nina cho twmei hei mi tuang kandih khou na sini, daic thaumei zat, kanganv tang kuloumei tuang zat tuang culture ke kum tei cho twna aniu kathay ta how pat tuang se. Hei kiu thu kaniw chakhwang champou swmei charynmei ram nai nai tuang. Guangc ta chakhwang sw e, guangc nac nunc bang si mathang ganv thaumei ta alaumei bu ta chakhwang sw puni de. Ariumei ganv khou chakhwang swmei tuang lwn ta lian puni de. Nde khe khena bam nuh mak gana, guangc kaikhunc khou ta guangc nac pang ganv thaumei khou ruina mathang mathang kei lana mi tei chakhwang swmei tuang culture kaniw khou nai na se. Kalung khat tu puni, sign tei tii puni, ganv thaumei tu tha, thow thow bam kan diu. Guangc kaikhunc swmei ruina kumna sw bo, guangcmei nunc ruina, mi tuang royal family khou bammei nunc ruina, agay agina kaudu kaudaeng bam gena sayna kum nuh mak ge ta. Bible ni sa ding chang niw kaudu kaudaeng simei tu lulung lu re twmei. Aniu hei guangcmei nunc di hine, kanac nunc di hina. British mei tuang royal family khou na si, public khou, kandihmei ma khou kaudu kaudaeng na kaniw kalung pum ma sw bam mak ge ta se. Kalung khalou lana sw tuang ni ta. Hei guangc nac nunc guangc kaikhwang ruina practice sw se. Thakauhmei khou ni chakhwang swlou nuhmei tu lulung ta lung e ta tuang se. Mei khat khat biana liam ge twna sa e. Kaikhunc khou ta, hei ta tiihow nuh mak ge ta sa e. Guangc swmei tuang kiu, vote phay khang, kaniw khang ngam tiilou de ni se. Kum tiki guangc ta pung pang vote phay mak ge ta se. Prince Charles bam nuh e, baih baih bam nuh e de. Kalum na boat phay tui tha, khaklangmei saekc nai na kum twna se. Hei bia ta liang di ke, hei liang di ke twmei saekc nai tuang maansei sa khang mpeyna nai tuang se. Sa nuhmei tuang rum mpeyna nai tei zaeng khou rui na guangc kamei boat phay khang constitution rui nuhlou de. Kum bam khwan sini kamei pak boat diam ge twna sa se. Kalam thu mei tw rui na division tii pat puni twna. Kamei ningningmei maansei kandih thu bai ngam ning sw kaikhunc na si bai bam the ki nowpu kanei khana sini, na nunc tuang idea ni kadat danmei tii pat bam the ki. Kummei zaeng khou rui mi tuang mei sing phay naimei thu kumna biu sei nchamc bam nina kung thine. Heikummei tiki, guangc kai kaikhunc swmei thu hei ta thay pi zaeng khou rui na, simei tei panuhmei zaeng khou rui na, lungning khou nai bam khwan sini, kamei ningmei kha nai bam khwan sini, mi tei public khou practice sw mak ge tw tuang se hei guangc kai tuang culture gaymei naimei hei aniu ni ta mei the. Sei hei aniu guangc na nunc pang de. Ravguangc rui kapah paloumei nunc e. Division nai nuh mak ge. Nai khang sw bammei thei, kapah paloumei mei nunc tuang kheiliak khou lungc ti mak re tw tuang the nthanmei tha. Tumei zangmei tuang kheiliak khou sini, mpeyna khang guangc kaikhunc khou hei practice mpeyna sw tuang se. Guangc ganvthauh liangmei tw rui na, nap tu thau mak tu makmei di ta se. Royal family tuang culture kani. Ntaimei ni practice bam kum e. Aniu ni kummei de. Ki mi tuang gaymei tuang riak di hei ganv kei bam tuang se. Thakkauhmei tuang pandi aniu tuang jati ku khou tei tha, aniu tuang culture gaymei hei singkhiumei tuang riak hei reinforce nina de. Kariak tei swmaan keymei ta nuh mak ge. Swmaan kei tha aniu tuang kandih hei si kei ni tuang se. Ganvthauhmei tei, tumei tei zauclouna kaniw tumei de sa ne royal family khou. Tuluai damei ganv khou ni, hei tu rui tuluai kani tu sa thau dei ngam ni di ta se. Hei UK mei tuang royal family swmei kani. Bung padik sak mak sini, hei ta thau ding kani, tu thau ding ni hei twna sa ne. Royal family. Hei guangc kai kaikhunc rui na, mi tuang kandih khou na sini, kaniw tuang kachap kariak na lana, takeina bammei tei aniu how the. Now kau, now laumei khou na sini, guangc kaikhunc, royal family rui kumna kau lau bo twmei hei sa ne. Kau ni nimei ta, mi ni nimei kai, mi ni guang nuh mak ge tw tuang se. Kau ni nimei ta kau nuh mak ge tw tuang. Aniu Christians na kau ni nimei ta, mi ni nimei, daeng khou mi na bam tw ni, kau ni ni kau nuh bam tw ni. No, that is not allowed. Bible rui ni nuh mak ge. Kandih ni nuh mak ge, ni pupouc nuh mak ge, kandihmei rui nuh mak ge. Royal family khou na sini, kalam ta kaniw hei royal sw ti bazaeng khou rui na, guangmei nunc, kapah paloumei nunc, kadat datmei nunc, Ravguangc mei nunc sw ti bazaeng khou rui na. Mi tuang British mei tuang kaikhunc khou twna sini, kandihmei rui na approve swmei mei ta kau ni twna ni se. Acceptable laalou nuhmei mei ta kau ni di ta, kau ni nimei ta kau nuh mak ge ta. O, mipui thu, mipui thu, mipu now ai sw nuh the, mipui ta kau nuh the twmei, kau nuhmei pupui. Hei ka thu, kandihmei rui na approve swmei, nuh mak ge twna reject swmei mei tei, guangc kai kaikhunc rui kau mak ge twna sa se. Hei tu kumna na sei hei aniu chabuan nunc kaguayna, puipu nunc kaguayna, aniu nac nunc tan sammei tuang ganv khou, leader nunc guay sammei ganv khou, acceptable in the society. Kandih khou accept swmei nai e. Aniu church rui na accept swmei nai e. Ravguangc rui na accept swmei nai e. Kandih kapwm rui Christianmei ramh makmei sini accept swmei nai e. Mi thei layna aniu acceptable swmei nunc sw khang e. Mi suina mi khang the, kau sina kau khang the. Kazi kazat ta kau khang e. Kazi kazat tuang lat ta sa khang e. Apou anei asai, kau sina kau khang e. Kau kadak kadaengmei ta ni, hei ta ni nsup mak ge. Ravguangc rui kapah paloumei nunc swna, kamei nunc swna, kamei rui kungmei nunc swna, mi tuang kandih khou rui na, special people swmei nunc rui na, mi tuang kandih tuang gaymei ta ni aniu ngak sina ngak khang, chakhwang champouh sw nai the, aniu Khristianmei swna kum zaeng khou ruina chakhwang champouh sw lak nina, chakhwang sw ranv bu khang aniu kage nai ne. Kalam ta aniu Khristianmei swpui zaeng khou ruina, kanac nunc swpui zaeng khou ruina aniu mbuna taanv khang nai the. Asei hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang damei ta nkhwanna bammei nunc aniu meic guayna ruina aniu tuang panty sw nthanna lungc di khou, chamdanna lungc di khou, aniu tuang thiak riak kheiliak kaguay hei ni Ravguangc nac nunc kamei nunc swmei tuang ziapmei tuang lulung khou ta aniu lungh khang the. Heikumna kandihmei kata thay makmei nunc khang suang sini mbumei gaymei tuang thak khou lungmei tuang ganv khou na meic nunc rui how lana, o, gay ding e, Ravguangc hym tidai puni twna kum Bible sa the. Kum zaeng sa e aniu, i cham chammei nunc ramh mak khe. Aniu Ravguangc thuanc ku khou, katuang zauzian paan rui de, aniu Ravguangc hym khang aniu meic guayna lungc di kho twmei hei sa hei kariaklou nimei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista guang da zay puni the. Aniu chamdanna khwanna bam di kho, ziapmei tuang lulung khou ta aniu lungc di kho twmei hei meic guayna khou kariaklou ni the. Thuanc ku the.